Rejuna sing rejuna né. Rejuna né. Ancit malu. Yén baik kalau Omongané kuda jadi 17 sami itu. Sampai asli. Sampai asli. Sawiréh jani nawi sebut ngadenan itu, nyén ati itu. Nah, yang primer. Karena untuk benteng primer. Uduh, uduh, nanak, nanak. Mijil, mijil, sira Betara Siwa. Mapan ini om sanata kita Betara Siwa. Baraya ananya Betara. Mangkin baosan napi wénten. Mangkin titiang awan. Niki sampun Ratu mangkin kathah. Sareng tiang Ida Déwa Rukun. Yogya, yogya, mapaner saturanta kita paricarika dalem. Nggih, nggih. Yayah teki rumah liwat. Dura srawana, dura jelas, darsana, dura jnana, kénten gitu. Nah, raris, jani yén Ida lakar ada petakon ajiné kéné Ida. Warianira hana panugrahan sira Batara Kala. Rawit, rawit. Anugraha sira Batara Kala. Amarisuda sahananing mala pelaku aweh lara pungusatan pasisa. Manusa wong terlepas paling. Sampunanama Sri Pasupati Empat Raja Mugi. Main apa? Mangku istri, Ida, nih. Selalu Ida. Ambil waktu niki. Itu udah kari modalan. Kari modalan, durung. Kari modalan. Ya, durung modalan. Main ke toko ya, kasih susu ya. Ya, maju, maju sana ya. Awet ya. Langsung buka sekali. Ya, temennya ini udah turun. Yuk, menek, menek. Berhenti, balik, balik, kebalik, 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 kebalik. Ya, ya, itu dah. Gedé apa dhuwur gedé? Awas pelangkiran. Harus menek nih, harus menek besik. Menek besik, menek. Wénten tali itu satu. Oh, nah, dorong, dorong, dorong. Nah. Cuma tali, cuma tali. Jujuk, itu, jujuk. Servis yo. Bisa kan ini aku dalang ya. Selalu warisnya. Ini tuh nih. Warisnya yo.